Ilari Valmas täna Kuressaare kapten. Kõva võitlus, aga 0-1 jäite alla. Oskad sa öelda ka, miks täna nii, et teil nagu asjad väga välja ei kippunud tulema? Jah, kuidagi oli näha, jah, et alguses ei võitnud esimesi palle ja siis ei võitnud ka teisi palle ja igal pool jääme murdosa sekundi nii-öelda hiljaks. Et nagu enne mängu sai ka öeldud, et määravaks saavad väiksed detailid ja üksikud sentimeetrit nii-öelda, et oli näha, et me ei olnud nagu valmis ja et jääme igal pool hiljaks. Neli meest puudu täna loomulikult väga oluline kaotus. Tundus, et kas kaitsemängul sandis see just enne kõike tunda või igal pool väljakul? Pigem seda oli suht igal pool ikkagi tunda, et jah, midagi oli teha selles, et kui mingid mängid ei saa meid nii enda toetada, siis on kohe järgmised võtta, aga ütleme hea, et nende taha ei saa nagu päris pugeda, et pigem need mängid, kes väljakul usaldati, oleks pead ikkagi oma nii-öelda rolli täitma, aga kahjuks seda ei olnud nagu näha. Kas võib-olla just selle nurga alt, et nagu asetused väljakul mõnigi mees mängis positsiooni, mida ta väga palju ei ole mänginud, et see selle nurga alt just mõjutas teid täna? Ei, ma ei usu, et ma arvan, et siin mängumeestel on ka kogemusi ka teised positsioonid nii-öelda välja mängida, et ma ei usu, et selle taha nagu ka pugeda saab, et jah, kurb. Kahju, ei ole midagi, pea püsti ja lähme edasi, et mängida on veel palju. Kadunud teie jaoks selles mõttes midagi ei ole, et Kalev tuleb lähemale, aga te võitlete ikkagi mitte ainult mingi püsima jäämise eest, vaid ka kuues koht on ikkagi võendiselt silmis. Isegi pärast seda mängu ikkagi siht on kõrgem, aga lähme mängult, et ei hakkagi rohkem ette poole nagu vaatama. Aitäh sulle, jõudu!